Question from last episode. Is this reporter Gruntapian? ท่านคะแล้วส่วนตัวท่านตอนนี้โดนพาดพิงหลายเรื่องอึดอัดใจไหมคะแบบ Answer is no, she is not Gruntapian. And then ลือโอ้ยไก่ เท่าที่แจ้งไว้ไม่มีในต่างประเทศอะไรไม่มีที่เขาแบบไม่ Yes, he is. And next. ปกติเนี่ยดิฉันยังพอจะเข้าใจสำเนียงหลายๆภาคนะดิฉันเป็นคนที่ฟังออกนะแต่ของหมอปลาดิฉันยอมรับตามตรงว่าคุณเป็นคนที่มีสำเนียงที่เหน่อมาก Actually, she is a feminist minority in Gruntape. She tried to use Gruntapian phonemes, but she still used as a standard allophone to speak Gruntape words. This part I will talk about Gruntapian's fake schwarz vowel. Let's look vowel chart. This is R phonemes and phonemes. Take a look at these screens. This is Gruntapian allophone. R, and Chinese people didn't use to spell same phonemes, but rather the waves. So because R is most common vowel in Thai language, Gruntapians will shift vowel into by some ways. Let's take a look at these three words. ปกติ จะ ว่า This word is R vowel phonemes, but it's also common to speak in vowel phonemes by Gruntapian. ปกติ จะ ว่า Listen again. What this woman say? ปกติจะว่า These two vowel is R and is far away each other. So when Siamese try to speak in Gruntapian's way, their sound is too outstanding and become crack. Siamese speak Gruntape. And next. This vowel doesn't exist in English. To pronounce this sound, first try to pronounce the U in true. From there, try to unround and spread your lips. Listen to J. Damn, a Gruntapian. Hey, wait a minute. I'm a good student. I'm a good student. This vowel doesn't exist in English. I'm a good student. This vowel doesn't exist in English. I'm a good student. So how do you know Gruntapian actually looks like? 좀 북쪽으로 가서 치앙마이เชียงใหม่ 치앙마이 เชียงใหม่ ในสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยเราไม่ควรแพนิคเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่เราปล่อยให้เสียหายไปไม่ได้ในวิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสองค์กรได้ปรับตัวทุกองค์กรเนี่ยได้ปรับตัวไม่มีเวลาอื่นที่จะดีกว่าเวลานี้ที่เราจะ enforce เรื่องนี้องค์กรของเราเนี่ยจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลยเราต้องการสร้างไม่เฉพาะเป็น image ของเซ็นทรัลอย่างเดียวเราต้องการให้มันเป็น image ของประเทศไทยและของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเพราะว่าทั้งแบรนด์พาร์คไฮแอททั้งสิ่งที่เราทำตึกนี้นะครับทั้งอีทไทยข้างล่างเนี่ยนะก็จะเป็นอะไรที่มันเป็นซิมโบลของเมืองไทยทั้งหมดในสนาม เวลาที่เราดูแล้วนี่คือที่นักเตะเดินออกมา เขาเรียกทันเนลที่ เตะมาเนี่ยนะ ทันเนลนี่แหละครับตรงนี้เลยใช่ก่อนที่จะเข้าสนาม นี่คือตอนนี้เราอยู่ในสนาม King Power Stadium แล้วอะ เหมือนกันฮะเวลาเราไปทำฟุตบอลที่นู่นอะไรที่เราคอมมิตเขาอะไรที่เราให้เขาเราก็ต้องทำตามในสิ่งที่เราพูดแต่สิ่งที่เราให้เขาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตหรอกครับเพราะว่าจริงๆมันน้อยกว่าเงินเดือนเขาด้วยซ้ำแต่ว่าในปี 2017 ประเทศไทยเบียดเอาชนะลิเบียขึ้นเป็นจ่าฝูงในฐานะประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตบนท้องถนนสูงที่สุดในโลกหลังจากกรรมการไปพบว่าลิเบียแม่งเล่นตุกติกเอายอดผู้เสียชีวิตจากสงครามกลางเมืองเพิ่มทัพนักกีฬาไทยมีทั้งความดุดันและครบเครื่องในเรื่องของความประมาทในการขับขี่ความถอยสะทุนในมารยาทการใช้รถใช้ถนนความมั่นใจในการทำผิดกฎจราจรและการบริโภคแอลกอฮอล์อย่างไม่อายฟ้าดิน เก็บตกจากวิดีโอพาร์ทที่แล้วในสิ่งที่น้องๆรู้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆก็คือในวิดีโอนี้เราจะไปเก็บไอเทมที่มันอยู่บนลาวากันโดยจะกระดึบกันไปทีละชิ้นอันแรกน่าจะเป็นบอนไฟเซตดิกที่มีถึง3อันให้เราเก็บอยู่ตรงสุดลูกหูลูกตาตรงนู้นเลยเดี๋ยวนะ
นั่นไงชัดเจนทำไมเป็นคนแบบนี้พ่อแม่ก็สอนมาแล้วคุณครูก็บอกตรงกันเราท่องจำมาตลอดทั้งชีวิตว่าอย่าไปเก็บของบนลาวาอย่าไปเก็บของบนลาวาอย่าได้เสือกไปเก็บของบนลาวาสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม TS Mobile นะครับก็เดี๋ยววันนี้ตามชื่อคลิปเลยครับจะพาไปดูพวกของในร้านค้าของจากกิจกรรมจากเซิร์ฟไต้หวันนะครับซึ่งของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดถามว่าเดี๋ยวจะเข้าไทยไหมคำตอบก็คือน่าจะเข้าแน่ๆครับแต่ว่าบางตัวก็อาจจะนานนิดนึงแต่ว่าจริงๆก็ไม่แน่หรอกครับเพราะว่าอย่างของขายบางอย่างเนี่ยเซิร์ฟไต้หวันเปิดมาหลายเดือนมากถึงค่อยเอาลงมาแต่ว่าเซิร์ฟไทยเปิดแป๊บๆแล้วเอามาลงเลยก็มีโอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับเราจะได้ทำคลิปฮ่องกงเป็นประเทศได้อย่างไรไต้หวันเป็นประเทศได้อย่างไรทำไมคนจีนคิดว่าไต้หวันเป็นของจีนกูชักกังวลแล้วว่ากูจะขอวีซ่าไปจีนได้หรือเปล่าชักกังวลใช่มึงโดนตัดออกจากการเป็นคนไหหลำเลยนะเนี่ยตายแล้วเนี่ยเป็นคนแต้จิ๋วมาแง้มดูราคากันดีกว่าอ๋อนี่ที่จะบอกคือ1ชิ้นน่ะสมมุติราคา 1,790 บาทใช่ปะแต่ถ้าเราซื้อ3ชิ้นน่ะหรือ5ชิ้นน่ะในร้านน่ะราคามันก็จะถูกลงยิ่งมิกซ์กันนะคะก็จะแบบยิ่งถูกขึ้นอะไรอย่างนี้เน่เลือกจากข้างหน้าสีแดงใช่ไหมจะ2ชิ้นใช่ไหมชุดเลขาคิมอ่ะแล้วก็ชุดนี้1ชุดก็จะแบบ3ชิ้นถูกไหมคะ3ชิ้นปุ๊บตัวนี้ก็จะเหลือ 1,500 ทันทีแต่ถ้าเราซื้อ5ชิ้นน่ะก็จะเหลือ 1,400 ฉะนั้นจะเอา5ชิ้นIn fact, because there are also many relative accents, this video I will focus on group tape and that accent only, by prioritizing with other similar accent as sub-factor. Before we talk about Thai consonant, I want to talk about the Teochew consonant, how to contribution in group tapian accent. This video will not order the consonant sounds from the Ministry of Education system, which regulated by Royal Institute as follows. Because Royal Institute is copied the consonant system from Khmer language. The Khmer language also copied from the Dravidian languages, and Dravidian languages copy from Sanskrit. In fact, the phonemes is already corrupt since Dravidians adapt Sanskrit. The third order from Sanskrit also not make sense in Thai phonemes. Like many countries around the world, Siamese Thai government also always to block information and pass the buck about variety on this official language. All types of Thai language textbook, both enforced to Thai people or taught foreigners consonants are only found in 21 phonemes. Therefore, as I say, the group tapian speech is also not 21 phonemes, and you will not be found in any Thai language teaching materials in every website around the world. The first problem is most foreigners in Thai study Thai language in group tape because they expect the standard language of that country is from the capital city. The truth, group tapian is the Jew speaking Thai like AAV, so generally they didn't become a Thai language teacher even in group tape itself. The second problem, group tapian is still most prestige variety in Thai. And the third problem, you will not find group tapian speech in Thai housewife. This video will order the consonants as I want. Now, I will show the sequence of consonants both in group tapian and standard phonetic first. Now, let's take a look at group tapian consonants phonemes. G, K, G, Ng, J, Sh, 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 D, D, T, N, B, B, P, V, F, M, Y, J, R, L, W, Z, S, Sh, H, E. And the standard consonant phoneme is G,
ng, ch, ch, d, t, n, b, p, f, m, y, r, l, w, s, h, e. First, the vowel plosive. These consonants start out with unvoiced and voiced subsequence. First one, กอไก่ chicken, is not common phonemes in English, but we also found in the K after S like scan, score, skill. Nevertheless, these phonemes equal in K on stage form, like บางกอก Second, ขอไข่ egg, is common K in English. Third, กอไก่ is common G in English like get, got, go. The fourth phoneme, กอละกัง bell, is not English phoneme, but English speakers still can merge G and H together and imitate like bigot. Khmer and non-Chinese origin Thai people did not have voiced version. Furthermore, both Khmer and Proto-Thai is pitch accent language, so they turn unvoiced and formal voice consonants into a high and low consonant class. Siamese people pitch accent is more complicated, and they also turn คอควาย the third into ขอไข่ the second. Southern Thai language is remained in pitch accent language, while Central Thai developed into fixed tones word. Therefore, Central Thai consonant system is bullshit and not make sense at all. The words is not only Khmer corrupt from Sanskrit. Siamese also corrupt from Khmer, but the worst is the Jew people have voice vowel plosive, which Siamese already delete voice version into unvoiced. Their exit is just turn them into allophones, except the second phonemes ขอไข่ egg, then an allophone with voice. So listen what consonants which Siamese is unvoiced, but Chinese origin do voice. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เปลี่ยนไปแล้วเหรอคะคุณชูวิทย์ คุณมิ้น คุณชอบทำอาหารไหม บอกเขาก็รู้หมดสิคะ อ้าว ก็ต้องถามอย่างนี้แหละครับ เพราะว่า ภาษีมรดกออกมาแล้ว แต่คุณเชื่อไหมว่าจนถึงทุกวันนี้ออกมา2 ปี ให้ทายว่ามีคนโดนเก็บภาษีมรดกไปกี่คน 1 คน แค่เปลี่ยนกันในชัดมาเป็นผม ไปกับผมไหม The Siamese people also try to imitate the GH sound from Korakang, Chinese origin, but they don't heard real sound, so they replace as aspirated sounds. ท่านก็แล้วส่วนตัวท่านตอนนี้โดนพาดพิงหลายเรื่องอึดอัดใจนะแบบ And next two consonants, Howard, bottle, you will not found in major dialect of English, but you also found in Castellano like Mexico. It's also fake H version in standard Mandarin, g, k, her. But every Taiwanese Mandarin is same as English with real H, her. Last of the row is Oron, human. You will not found in any English variety, but also found in Castellano again like amigo.
Today, these two consonants is extinct in Central Thai, Southern Thai, and Laotian, while Northern Thai did not have Kho Kai, and they use Kho Hwat instead. มันเอาลูกมันมาเยี่ยวอยู่หน้าโบสถ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาอ่ะมันก็ถูกต้องจริงเข้าใจว่าให้กินเขาเอาหัวติดนี้เราอ่อนน้อยมาตัวรอ5-6 ขวบ3-4 ขวบ Second, alveolar plosive. Actually, in this part is not much difference in both Siamese and Chinese origin, but I want to explain in this part because I want to show you how Khmer phonemes is limited, and Thai people is dumb copy Khmer without the brain. This part I must paint the text color because phoneme is retort. The pink is Dodic, children. It's also common in English like duck, dash, etc. It's cloning version of red, dao, a turtle. This consonant is same case in K in English, which can be pronounced the real sound like stop. Next one, yellow, is totung, a plastic bag or sack. This consonant is equal, not S, at the front of T like top. The green actually should be called Dodahan, but Thai people repeat the yellow one called Totahan, which means outforce service. The blue actually should be called Dodong, but Thai people repeat the yellow once more, Totong, which means flag. And the last purple called Nonu, which means rat. This part, Khmer also didn't have any voice alveolar plosive, Dodahan and Dotong. So they changed them all to unvoiced part and divided as pitch accent once more. Thai people have D sound like the green in Sanskrit, but they didn't have interact the Indians, so they copied the rules like Khmer and duplicate the red into pink. Thus, Indian loanwords in Thai sounds is bullshit and not make sense. For example, the Indian script, Devanagari, that D is green and English doing well, while in Thai they call Tevanakri. But the contrast, another loanword, Dara, which means star, is pink consonant. But the pink consonant is never extinct in any Indian languages. Actually, it's red, Dara. So why Thai people pronounce the green sounds moron? The retroflex plosive part also same case as alveolar plosive. Roberduck, Shortentorn, Doramador, Doruto, Noryan. But because Thai people can't retroflex, so entire row was only for Indians loanword and still imbecile pronounced from the Khmer rules. This consonant will not extinct in any non-Indian origin words. Third, labial plosive. Actually, this part is no any difference between Siamese and Chinese origin in every varieties, but I still want to explain in this part how imbecile Thai people have. Let's take a look. Bo Bai Mai, which means leaf. It also looks like ban, bog, etc.
but it's also duplicated from the next blah. Porsche. No, not Porsche. And also not Porsche, because English was stuck by the Helen PH. Porsche. And next, Porsche. พอพึ่ง Next two consonants green and blue actually should call Boban, which means a tray, and Bosambo, which means junk ship. But Thai people was replaced by the yellow พอพึ่ง Now, why Thai pronunciation looks like dumb? Okay, take a look at this person. No, not Johnny Depp. I know many Thai people also envy him because he's handsome. On that day. Okay. Now, this is his signature. BHUMIBOL. Actually, his name is long, and he cut out a later date. Just R. But it's not important in this part. So BHUMIBOL. Co. Yes, Bhumibol. Correct. Anglophones call him correctly. But how Thai people call him? Bhumibol. That is yellow consonant. Imbecile. Fourth, affricate. This part is most complicated consonant in Thai language. Even in Hindustani, also corrupt from Sanskrit, it's also cumbersome. Y is Sha Dan, Sha Qing, Sha Zhang, Sha Sha. I just want to say Dan, dish, Sha Qing, Cambodian finger symbol, Sha Xiang, elephant, and Shogasha, bushes. Nevertheless, to pay attention in Thai of Chinese origin accent, it's same case like Szechuan and Dorsch. Thai of Chinese origin consider the English sh sounds sh mean their soft ch, while the English ch sounds sh mean their hard ch. So the sh is also deemed common even in native speakers themselves. ทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้หยุดทำงานจะทำงานเฉพาะเมื่อมีคนว่ามาไม่ใช่ มาครบถ้วนยันชื่อกลางเลยเชิญครับ หนูชอบทาน นั่นน่ะสิ คุณท่าทางไม่ชอบทำนะ ชอบทาน เรามีพรบนี้ฉบับแรกในปี 22 วิธีการเก็บภาษีหรือการใช้จ่ายภาษี ปากยังไม่ใช้นะคะ แต่ฉันก็ยังโชคดี Some Asian languages like Korean, Vietnamese, Japanese didn't have post-alveolar consonants sh and sh, like fish and chips, so they mispronounce ch instead. 이번엔 좀 북쪽으로 가서 치앙마이. 치앙마이. 네, 치앙마이. 치앙마이. This province actually is not Central Thai language, but a Northern Thai language. So if you want to speak properly, you should call in Chiang Mai dialect themselves. Chiang Mai. Fifth, fricative. Actually, sh is also fricative, but Chinese origin accent classified as affricate allophones, while the Siamese can't speak. Now, it only remain palatial, sashala, retroflex, Hershey,
and alveolar, sophia, and the last consonant in the row. What the fuck? Siamese people only one phonemes. Sophia, so, so, sala, solusi, so, sia. Chinese origin can do partial, but wrong position. แต่จะรู้ว่าเราให้ความสำคัญกับกรณีนี้เป็นพิเศษนะ บอกเขาก็รู้หมดสิคะ อ้าวเรามีพรบนี้ฉบับแรกในปี 22 เราท่องจำมาตลอดทั้งชีวิตว่า อย่าไปเก็บของบนลาวา อย่าไปเก็บของบนลาวา อย่าได้เสือกไปเก็บของบนลาวา นี่ก็เสือกจังเลย Why the what the fuck phonemes is also allophone in that. ก่อนอื่นก็อยากจะให้ทราบกันก่อนนะครับว่าหุ้นกู้คืออะไรคนส่วนใหญ่ก็ต้องไปช่วยกันพูดให้เข้าใจในสังคมตัวเองไปด้วยสิใช่ไหม หนูชอบทาน นั่นน่ะสิ คุณท่าทางไม่ชอบทำนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม TS Mobile นะครับ เป็นรูปแบบของตัวเองแล้วกันออกมาเป็นประมาณนี้เท่าที่ของแล้วก็ทรัพยากรผมมีนะครับThis is most difficult consonants in Chinese origin speak Thai. Almost all foreigners speak Thai. Always avoid to speak these consonants. Even in Thai expert language like Adams Bradshaw, sometimes it's do and sometimes it's not. But before I show you how to do, I want to show you how to avoid. Yup. This consonant is Siamese speak Thai. Every native speaker also understands well, even you can't speak properly. Yup. These consonants called post-alveolar non-sibilant fricative. Both consonants are voiced. อิงยออิง A I S L E S ไม่ออกเสียงนะครับ isle อย่างนี้นะครับซึ่งมันพ้องเสียงกับคำว่า ISLE ที่แปลว่าเกาะเล็กๆนะครับ isle อย่าชี้ผมไม่ได้ชี้นะครับนะผมไม่ได้ชี้ครับอย่าชี้ผมอย่างนี้ท่านบอกว่าชักปืนยิงผมจากวันโน้นผลงานต่างๆผมมีมากมายพูดจาหยาบคายอวดอ้างอำนาจที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่นั่งอยู่ในนั้นมีนักกฎหมายมีอัยการมีจากตุลาการมีเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยบางทีประชาชนไม่รู้ประชาชนก็ไปเชื่อมันก็จะส่งผลกระทบให้กับสังคมเยอะ So, what is your consonants mean? 真的有好兴奋哦这不是镜子啊但是在屏幕上不一样看这个小花爱关水呀呀呀是你吗九有人喺賣遊戲機What the fuck 咁樣無哦 Teochew Hoklo people have problem to speak yard consonants like this. สวัสดีค่ะยูริค่ะลังมาจุจู คุณยูริอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ And sometimes yaw in Chinese origin also influenced by Hakka language, voice post-alveolar fricative. Jean-Jacques. แต่จะรู้ว่าเราให้ความสำคัญกับกรณีนี้เป็นพิเศษนะรู้ว่าเราให้ความสำคัญกับกรณีนี้เป็นพิเศษนะแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยลากผ่านมาครับมันจะผ่านในส่วนของรูนเอารูนเจ๊งระหว่างอัดคลิปโอ้โหเมื่อไรมึงจะแก้เนี่ย The next day มาเอาใหม่มาและอีกวันหนึ่งโอ้กว่าจะลงคลิปได้ต้องรอข้ามวันในบ้าเอ้ยมา So what is R in Thai? รอเรือรอลิงรอลิงรอเรือนั่งอยู่ในลิงรอลิงรอเรือรอลิงนั่งอยู่ในเรือมันง่ายจะตายต้องคิดตั้งใจต้องทำได้แน่นอนมารยาทหรือกรรม I want you to pay attention to 4 issues. First, it's quite similar with English on Siamese origin accent. Their rhotic is R corresponding phoneme, but Y and Y is rhotic accent in Chinese origin accent. Even R in normal accent or an R for pretending in English loan words like far, car, horse,
or some things like Rome looks like Rodic in English, but it means dark L in Chinese origin accent. Therefore, they no need to avoid. Second, alveolar proximant is not trill, and Siamese also say Chinese origin accent is not Rodic. Third, every Chinese languages did not have consonant cluster, and Thai of Chinese origin also not say L, R, or V. These three consonants in second cluster is not necessary, like Blagrai into Magai, but deliberately mispronounced in Gatoi into Gratoi, ladyboy. มึงจะรีบไปไหนดูดิชนแบบเนี้ยเท่าไหร่กราบรถกูบอกให้กราบรถกูกรุงเทพเมืองน่าเที่ยวมึงเข้าใจไหมไอ้อ้วนน้ำอัดลมลุกขึ้นมากราบรถกูเดี๋ยวนี้ยังอีกนะมึงชนแล้วหนีเหรอฮะเฉียวชนใครก็รับผิดชอบซะบ้างชนแบบเนี้ยเท่าไหร่มึงรู้บ้างไหมแล้วมึงหนีทำไม ไม่ต้องขอโทษฉันก็ได้ แต่ที่แน่ๆที่มึงต้องทำคือกราบรถกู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  โอ้ยโทษทีว่ะขับเฉียวไปนิดนึงโอ้โหนี่มึงเฉียวแล้วเนี่ยเฉียวซะหน้ารถกูบี้เป็นขี้หมาเลยมึงจะรีบไปไหนฮะโอ้พี่เหรอได้แจ้งตำรวจดิทำร้ายร่างกายได้ไงนี่ก็เสือกจังเลยกราบรถกูกราบทำไมกราบทำไมเหรอกราบรถกูเอาทูบมาก็ไปซื้อเองดิกราบรถกูแบบเป็นจานข้าวประดิษฐ์เลยไหมล่ะเรื่องของมึง แล้วมึงชนทำไมแล้วมึงหนีทำไมฮะกราบรถกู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  Fourth, hey currents, alveolar flap is not R in Thai, okay? That's L. สวัสดีค่ะยูริค่ะลังนะจุ๊จู คุณยูริอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ แต่พูดฟอฟันแต่ว่าเพิ่มเสียงกล้องที่ลำคอเป็นวอวันโอ้โหชัดเวอร์นะฮะนั่นคือที่มาที่ไปของคำว่า over นะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว over ก็คือ In this part, I'm quite disappointed about Ajahn Adam Bradshaw. Not because he didn't fluent Thai. Yes, he is fluent Thai. But because he only knows about standard Thai, which supports only 3 or 4% of population, is too little knowledge to teach us. In this part, I might talk about Southern Thai language because they used to be a single language. So, if we trace into early Thai language about 12th century, oh, not him, sorry. Yes, him. Volfa and Fofan. These two consonants are not Khmer consonants. Make sure these are real Thai consonants. But with the development, it seems that preserving with the later system is better than preserving phonemes that we have. But what is great consonant shift? It was a series of changes in the pronunciation of the old Thai language that took place primarily between 1580 to around 1750 AD to success as Central Thai and Southern Thai in modern day. Beginning with the Siamese invade the modern Southern Thailand, which was originated by Malay kingdoms, and replaced the local population as Siamese. Today is also lacking of research
most of scholars can confirm. Main reason is population migration. Hokkien loanwords serve class hypercorrection and do chronic war with Malayu. Now, what happened today? Although I am monolingual, but I am also fluent in Southern Thai language, and I have enough credit to explain all of them. For Southern Thai language, lower dialects such as Standard Southern Thai is only verb, while dialects such as Chaya, Phuket, Samui, etc. only use verb. Dak Bai dialect is Southern Thai of Isan origin, so Russian must only use F. ผมขอขอบคุณผู้บริการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับประเทศไทยต้องชนะครับผมขอขอบคุณผู้บริการทุกฝ่ายผมขอขอบคุณผู้บริการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับประเทศไทยต้องชนะครับ This is verb, not verb. It's phoneme for many languages like Hindi, Mandarin, or even like Sloven and Slovan. It's not exist in English and are likely to follow the rules of their native language. I pronounce these two words with a V in the languages, Slovene and Slovak. When pop up in Thai, English are likely to follow the rules of their native language and pronounce Thai words with a verb in Central Thai language. This is called hyperforeignism. Yes, I'm blaming Adam Bradshaw too. V ไหม V ตัว V ไม่มีในภาษาอังกฤษนะ over นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเพิ่มขีดนะครับเพื่อบ่งบอกว่าเสียงสั่นที่ลำคอหรือว่าถ้านึกถึงวอแหวนนะครับทำให้ปากทำแบบอย่างนี้วายกเว้นที่ลำคอนะฮะ It's quite fair enough for him because Siamese also do something like this. มันก็ขึ้นหมดแล้วค่ะรูปชุดว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อสามีว่ามีใครบ้างไม่หมายถึงว่าในเว็บไซต์เนี้ยเขาพยายามระบุมาไม่เว็บไซต์เขาระบุให้และไม่พอที่เขาจะแก้ตัวนี้เมื่อเขาอยู่ในกรุงเทพแล้วเว้ย请魏王下令，我等愿与贼军决一死战，为夏侯将军报仇。请魏王下令，是为夏侯将军报仇。请魏王下令吧，请魏王下令吧。魏王，刘备差人送来战表。孟德如晤，今日我借君一言，请足下沐浴净手，与我会列汉中。หนึ่งท่านบอกให้ผมไม่ทำถนนสองท่านบอกว่าประโยชน์น้อยสามใช้งบเปลือกแล้วกูทำยังไงวะปัดโธ่โค้ชก็จะยืนวางแผนอยู่ตรงนี้แหละครับซึ่งคนชนะประมูลก็คือเจ้าเดียวกันกับคนที่ชนะประมูลดิวตี้ฟรีนั่นแหละเอาชนะเซ็นทรัลไปได้ด้วยการให้ราคาที่มากกว่าเกือบเท่าตัวโอ้โหไม่จะโว้ยจะเตือนประชาชนว่าระวังหน่อยนะจ๊ะโอ้โหมึงอะไรน้ำยามากเลยนะครับพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ลูกๆหลานๆทุกท่านนะคะในเรื่องแฟชั่นนะคะสวัสดีครับผมบอยปกรณ์นะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม TS Mobile นะครับ In this part, I will say again slowly on these three phonemes: k, and h. Listen again: k, and h. The second phoneme that I say, korakang, also not exist in English and also difficult to interpret. Siamese people also have this text, but just text and shift these phonemes into that first, what I say, k. Is distinguished in Chinese origin accent, but
also neglect to speak clearly k, and usually allophone with k. So it's very okay for Chinese origin accent if Siamese origin accent speak only k into k word. One does not simply Siamese don't try to be Cruchapians. They hyperforeignism to use h into k. For a female, it can avoid as term ha, which means oh in Gruntape dialect, but still funny among natives. พาดพิงหลายเรื่องอึดอัดใจนะแบบเหมือนเป็นมีม ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ หวังว่า But super funny for Chinese origin accent when Siamese males say hap. Not only wrong, but also not masculinity. สวัสดีนะฮะวันนี้อยู่กับต้อมชาแนลนะฮะผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูที่ฟาร์มของผมกันบ้างดีกว่านะครับ โอ้ยมึงอะไรน้ำยามากเลยนะครับ Yes, in Central Thai language, Chinese origin accent is prestige accent, and they love to parody Siamese. มากดไลค์กันเยอะๆนะคะ Please don't mind Thai Chinese. It's ordinary things for everyone to feel funny when they heard something which different from themselves. Last, the trivia. This is main consonant in every Thai language. Glottal stop. I don't need to tell anymore what that means. It's also no different with Siamese and Chinese origin. But I want to mention 3 things. First, 4 Middle Chinese words. Ya, yu, yang, ya. Don't act like want. That glottal stop text is fake. If you heard native speakers say glottal stop before yard consonants, that's troll. Second, if glottal stop stand alone before word, usually called a, is Sanskrit loan word. It's equivalent in on in English like alike, unison, unique, unlock, some things like that. But opyop is exception. Third, glottal stop will not allophone with anyone. Next, these are common consonants which not exist in Central Thai language, and we usually hypercorrection with it. Unlike Luke Nicholson, improve your accent, say about safe form. The usually speak th, and the usually speak the in safe form, but we hyperforeignism into the and the. Glottal R with hypercorrection in Thai R. It depends on what Siamese or Chinese are as r or r. It's pharyngeal fricative. Also occurs by sometimes, but it's not Thai phoneme, and usually allophone with It's Southern Thai phoneme like จะไม่มีการเรียกรับเงินอย่างเด็ดขาด In Central Thai, equal with ng sounds, ng. จะไม่มีการเรียกรับเงินอย่างเด็ดขาด Tips. This is Taipei Mandarin consonant. I know most of people want to study Mandarin mainly focus on Putonghua, but because I didn't used to it, for comfortable, these 8 are different between Taipei Mandarin and Putonghua. Got it? Now, these consonants Siamese people usually suck at, and Chinese origin accent just one phoneme failed. Nevertheless, they also hypercorrection in many phonemes with different situations. 此影片结束，下一集以暹罗泰族和华裔泰族的收尾音、半元音变体与声调之意